eto. Mae'n 5 munud i 11 a mae hi'n amser am hyn. Mae'n amser i ni droi llir olwyn a gofyn, Wyt Ti'n Gem? A be mae ni gyfarfod a'n cystadleuaeth ni hen yma? Helo, be di enw di ac o le wyt ti'n dod? Aron Plewin o Gaernarfon. Helo Aron, sut wyt ti hen yma? Haia, ti'n iawn? Yndw diach, ti'n iawn? Yndw. Da iawn, wel. Mae Aron di bod efo ni o blaen. Ac os dwi'n cofio'n iawn, pan oedd Aron efo ni o blaen y chwarae Wyt Ti'n Gem, nathon ni chwarae Wyt Ti'n nabod y person yma, a gafodd o'n iawn ar ôl 6 cwestiwn. 6 cwestiwn. Dwi dal mewn sioc am y peth Aron i ddigwydd i chdi. Ond i bobl sy'n gwrando adra, be mi chdi ddeu chdi bach amdano chdi dy hun? Dwi'n cyflwyno ar Radio Ysbyty Gwynedd, a dwi'n just gwirfoddoli yn lot o lefydd, really. Da, dwi'n cofio gweld unwaith. Ti dal yn gwirfoddoli'n pontio? Yndw, dwi newydd ddechrau nôl y fanna ar ôl yr cyfnod Covid yma. O, da, mae honno'n job dda, dwi wedi deud. Cael gweld yr holl sioia a'r ffilms i gyd. Gael gweld yr holl ffilms am ddim perico job, really. Ia, da, ti di dall, di do? Da iawn. Wel, dwi'n gwybod bod chdi'n un am dy gerddoriaeth, a dwi'n gwybod, achos dwi'n gweld chdi mewn lot o gigs, a hefyd dwi'n gweld chdi weithiau yn gynulleidfa Noson Lawen efo gati. Ond y cwestiwn ydy, wyt ti'n un am dy games? Yndw, weithiau de, mae'n dibynnu. Dibynnu pa gem? Ie. So dyda wan de, bod ni newid gael swpar iawn, a wedyn, da ni fe rhyw feddwl, sa gem bach y dda wan, board game, pa gem sa chdi mynd amdani? Sy'n probably mynd amdan y Scrabble, dwi'n rhywbeth o. Scrabble? Oce. Dwi'n rhydd rwg yn Scrabble, ella gen i gem rhydd wrnod Aron. Ella, o bosib. Reita, dwi'n meddwl bod hi'n amser i ni fynd at Iestyn Garlig a Holly. Pa gem y fydd Aron Plemming yn ei chwarae efo ni heno ma? Pa gem fydd Ffion yn ei chwarae efo chi heno, tybed? Ma ni Aron. Gem heno fydd Be di'r gana? Be di'r gana? Dwi'n meddwl wneud hyn dy siwtio di. Mae gen i deimlo. Gan i weld y hynny. Gan i weld. Reita, dwi'n mynd i chwarae 5 can i chdi heno ma iawn. Ie. Ond dim mond i cychwyn nhw, oce? Oce. Felly, ti'n mynd i gael amball i eiliad a ti'n mynd i glwad y gan, a dwi eisiau chdi dditha fi be di enw'r gan a pwy sy'n ei chanu hi. Pwynt am enw'r gan a pwynt am yr artist, oce? Oce. Aron Plemming, wyt ti'n barod ac wyt ti'n gem? Yndw. A reita, be mynd i gael can rhif 1 hen yma? Dyma ni yn barod amdano chdi. A Aron. Reita. Bach o saxophone. Di canu cloch? Dwi wedi clywed sy'n o blaen, de. Do. Mae'r teitl dramor. Mae o fatha diom yng Nghymru. Ie, ti eisiau clywed i eto? Ie. Ie, a ta. Reita. Ie, lla. Na i chwarae chdi bach yn hirach tro ma fyd. Ie. Reita. Band Cymraeg sydd efo saxophone yn nhw. Dwi'n gwybod beth yw. Y Moniers efo Guantanamera. Is i adael hwnna chwarae'n bach rhy hir, dwi'n meddwl do. Ond, y peth ydy de, Aron. Cywir. Ia, cywir, taio chdi. Ges i'n Moniers yn iawn, a hefyd Guantanamera. Rai fi fod o well ar y job ma. Reita. Dyma ni'n mynd mlaen i can rhif 2 hen yma. Dwi'n meddwl bod chdi'n abod hon.
clywed y tiwn o'n blaen da. Da. Ww. Dwi'n gwybod bod chdi'n fan. Fydd i dweud hynny da. Elin Fflir, di. Anghywir. Anghywir yn anffodus. Dwi'n meddwl fydd i di'n cicio dy hyn ar ôl hyn ar ôl mae rai fi ddeud. Achos dwi'n gwybod yn iawn bod chdi'n fan. Achos dwi'n gweld chdi mewn gigs Bryn Fôn. Ty Bob, di hon? Ie, dwi'n cofio'r gan. Ie. Bryn bach, efo Ty Bob o hwnna. Mae'n iawn, ti dal efo 2 bwyntiau. Reita, da ni rwan yn mynd ymlaen i'r drydydd gan hen yma. 1, 2, 3, a! O, nes i glor yn bach o lais o fanna fyd. O, dwi eisiau clod, dwi wedi mynd yn blanc. Ti wedi mynd yn blanc. Ti eisiau clod unwaith eto? Ie. Ie. 1, 2, 3, a! Wel, mae yn bendant yn gan Gymraeg, dydi, achos mae rhywun yn gwyddi 1, 2, 3. O, ella bod chdi'n nabod y llais na reit ar y cychwyn y fanna. O, na, dwi methu rhaid yn hafod ar efo. Na. Na. A Lewis oedd y llais oedden ni'n trio gael. Efo y gan Heno yn y Lion. Dyna be oedd hwnna. Ia. Reita, a ni mlaen i'r bedwerydd gan Heno yma rwan. Gan i weld os fydd hon yn canu cloch i chdi. O, gysdi am bach o mae hon yn un byr. Mae hon yn un byr. Ti'n clod unwaith eto? Ie. O, gysdi'r am bach o lais o fanna fan. O, na rhaid gas enni de, dim Elin Fflir, di. Cywir. Cywir, da iawn. Marc o fanna, ond y cwestiwn ydy am ail farc, wyt ti'n gwybod enw'r gan? Na, dwi wedi blank fan. Na cicio ni'n wan nhw'n sôn. Ella, mae reit hiraeth sy'n gwmni i mi oedd enw'r gan yna. Ond da iawn, nes ti gael Elin Fflir yn gywir. Reita, dyn ni'n mynd mlaen fan. I'r gan ola, can rhif 5. Gan i weld os wyt ti'n nabod hon. Honna'n intro bach hir efo na. O'ch ti'n nabod y gan yna? Na, dwi'n siŵr os wedi clywed ti o blaen. O, na! Ti'n gwybod mae'n rhywbeth yn... Ti wedi clywed rhywbeth o blaen, dwi'n siŵr os wedi clywed hwnna. Ie, ti eisiau clywed i unwaith eto, ta ti'n gwybod ni dim chael i? Gai clywed ti unwaith eto? Gael ni clywed i unwaith eto. A ni. Mae'n gan gafodd ei ryddhau yn y flwyddyn ddwytha. Mae reit newydd. Cryfder y celwydd, y grip sydd yn ei rhannu ni. Dim gwylym dyn nhw. Aron, mae gen i newyddion trist i chdi. Anghywir. Anghywir yn anffodus. Pwy oedden ni'n chwilio am oedd tsunami efo dihoeni
Agos o, da iawn chdi. Da iawn. Mi ges ti 3 yn iawn, felly da iawn chdi. Dwi'n meddwl bod chdi wedi gwneud reit da hynny ma. O, di hynna fy rhan nhw, gyda di. Na, di, yn union, dylai chdi fod yn falch iawn o hynny sy'n ni'n dweud. Ella ddim cweit cystal ar 6 tro na i gael arfon wyn yn iawn, ond... ond, na, nes i wneud y da iawn. Da iawn, briliant. Diolch yn fawr chdi, de? Y cwestiwn mawr ydi, Aron, sut ti'n mynd i ddathlu hynny ma? Neu fori? Wel, fori, le gael few pints fori, dwi'n meddwl. Ia, gwan, ti'n heiddi fo, yn bendant. Mae di bod yn briliant cael chdi ar y sioe hynny ma. Ti eisiau dweud helo wrth rywun? Just, hello sa mam sy'n y living room yn probably gwrando ar hyn o bryd. Da. Helo, mam, gobeithio bod chi'n iawn. A gobeithio bod Aron yn iawn i chi. Da, o briliant. Diolch yn fawr iawn i chdi unwaith eto, Aron, am yn had y benwythnos. Iawn, diolch. Diolch, tara. O, da iawn, Aron wedi cael 3 yn iawn hen yma. Sgwni fe'n gefo chi'n iawn. A cofiwch, os sa chi ffansi